Tabuk chwng borokni school o phai sokphaikha, tabuk borokni school no ang phunugwi rwo, nai naidi eko. Puilano lamsok joto ani vlog naitongnai khajang tabuk teibo tei joto friends rokno. Hinkhe tabuk ang Takarjala thana nai tongo, tamoni bagwi hinkhe norok to thumbnail nugwi bo sai manjak nungna tini vlog tamo wngnai. Tabuk ang khoroksa wngkha mwnai kwlaio chini parani no, bo school thanani bagwi phai paikha lamao, hinkhe bo gari maya wngwi ano kisa call khaikha, tini ani bike bo kwrwi, kisa ano tuni rwi garadi hinwi sao, hwnkhe ba ang tabuk bono tuni rwnani bagwi lamao phai paijak. Bo ta ang tabuk malaikha eko yango kho bo. Hinkhe chwng tabuk Takarjala thanglainai boni school o. Hinkhe Takarjala school o bo norok nai manai. Bo porima jaga ang norokno kisa phunugwi rwano sogwi mani pore o. Hinkhe norok vlog no first last nai tongdi skip khaiwi. Tei norok ani channel bisingtwi kwtal video nai tongkhe norok kisa subscribe, like, comment tei share rok khaidi. Haikhe ani channel bo grow kanani, haikhe ang bo norokni bagwi teibo video kaham kaham tubui norokno phunugwi manani. Hinkhe norok Takarjala bazar rok bo waisa phano nukya kho, hai ba Takarjala area rok no nukya kho, hinkhe norok o vlog no first last nai tongdi, norok Takarjala area rok nai manai. Hinkhe chwng tabuk thanglai sinai eko. Thanglai sinai hai de bana? Thanglai sinai. Hinkhe ang to chaloknani selogwi tongkha, aboni bagwi bono chalok rwi sinai. Bono tabuk drive khaina nai tongo, norok nai tongdi, tabuk Takarjala boni school rok nai malainai chwng. Wngkha na bwle? Wngkha. O jaga o labar kaina naio, chwng lama o dego bathakjak tabuk. Omo sor beng phiyokjak mama. Nadi jaga o bwswk harung halap haino kuchuk kuchuk. Hapung rok ta. Labar ano le pura kosto wngnai hai da. Omtwi wngkha hapung hai rogo labar ano khe to belai kosto abo je ranai rok sai mana. Nahar nya jor bwswk chugui tongkha. Oro ranani phuru ba mar nungnai bele. Hingke chwng tabuk Takarjala o no phai sokpaikha, Takarjala Chomnini bridge o eko norok nukha na. Hingke chwng tabuk direct bongni school o thanglainai, norok nai tongdi, tabuk no chwng borokni school o nai malai sinai. Tabuk chwng borokni school o phai sokpaikha, tabuk borokni school no ang phunugwi rwo, nai naidi eko. Obono bongni school, Takarjala school. Bo hwnkhe ayang kok sai tongwi bini dol bai. Chwng oro buphang tola o eko thaichuk tola o bathaklaijak. Hingke nai naidi hostel hingke eko bo. Uwa kormo colour hingke yang hingke class rok namani jaga to uwa bo. Hingke ayang bisingo bo tongo school. Obo khe yang ni twi ang norokno phunugwi tongo. Ku a kuna o kuphur hai nukmani ya abo bi school kotorma no ya oro bo class cholio. Obo khe agini kwcham ta. Obono Takarjala school. Nai naidi.